Voy a hacer un licuado, ¿va? ¿Vas a llevar? Un licuado. ¿Quieres? Que las aspas ya no. Ya no agarran bien. Porque te digo que es que a veces no lo bajas bien y lo bajas cuando están dando todo. No es cierto. Te lo dije eso desde el principio con este caso. Creo que voy a acomodar yo las aspas. ¿Tu dedo? Sí. Mi amor, ¿por qué metes la mano? Mi amor. Ay. ¿Por qué carajos metes la mano, amor? Vamos, vamos. Ay, asquerosa, mi vida, ¿por qué me haces eso? Ay, es una pinche asquerosa. ¿Por qué haces eso? ¿Por qué haces eso, amor? No juegues así, grosera, porquería. ¿Por qué eres así? Ay, eres una grosera, asquerosa. ¿Por qué? ¿Y qué dónde íbamos? Pues al doctor y mensa. ¿Cómo que a dónde vamos?